Non fa questo gatto Vabbè Vabbè è assurdo Vabbè è creepy C'è un SS1 Vabbè ci rinno Vabbè non ci rinno Vabbè non ci rinno ma ci rinno è pazzo Ma che cazzo No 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 Non ci rinno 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 Ma comunque sei più pazzo di me No vabbè C'è sei incredibile No vabbè È assurdo Veramente Veramente incredibile Veramente assurdo Cioè sono proprio pazzo Fra no Fra no Fra no te lo giro sei pazzo Ma sei pazzo in culo Ma ti devi calmare No frati devi calmare Frati Frati vuoi calmare Frati vuoi calmare Frati vuoi calmare Porco Dio Ti devi calmare Porco Dio ti devi calmare Trasci Non ti Augusto Che cosa Tu non ti pneumat Questa non ti può Continere Ho Papà No Non si nasce Ma ci pare È assurdo Che spazzo Che cos'è Non ci posso rire da... Cazzo di gambo, sto dolore, ma che cazzo... No, sbagliamoci. Ok, sto sparando.